gadan, asin ang mga minasunod. Pasasalamat, dolot, kan mga minasunod. Kan Matias and Inguero family, Nene del Rosario, Cel Delgado, Fe Bagadyong and family, Malu Bendicio, Needs Abio. Pasasalamat as in special na petisyon, dolot kan mga minasunod. Nina Lawrence Evan Rubio, Mila Rubio, Lorraine Evanine Eifert, Rolando and Lorraine Ivana Clarete. Pasasalamat sa kaldawa ni Rafael del Rosario. Pasasalamat sa marahay na pag-iribanan kan familia, dolot kan Pareño family. Para sa karahayan ng salud, asin sa pagiging harayo sa katibaadan kan mga minasunod. Nina Marian, Baby Justin and Eloise, Nina Janet Villafuerte, Rosalia Asense, Juliet Navarro, dolot ni Janet, Nina Arnaldo II, Cindy, Carmen, Arnold Kirby Bunyag, dolot kan ni Benang Bunyag, Nina Maria Faye Donna, Viel Maria, Jerome Rodriguez, dulot ni Benang Bunyag. Para sa matiwasay na operasyon, asing karahayan kan lawas ni Acelita, dolot kan Odiame family, asin ang karahayan ni Ramon Rabenitas, dolot ni Needs Abio. Para sa pagkarahay kan salud ni Father Luan Harsha, asin sa mga may helang na miyembro kan CRC and LLFCC, espesyalmente ni Salve Cabral asin Tebe Hamunde. Para sa espesyal na pamibi ni Mel Ezekiel and Mel Gabriel, sa Diyos no natabang sa pagsasadiri, dolot ni Nene del Rosario. Asin sa kapahingaluan kan mga kalag, Nina Arnaldo, Arvin, Arnold, asin sa mga kalag sa purgatorio, ni Salvador Severino, Gotera, Cesar, Norberto, asin Juanito, dolot ni Doti Monte and family. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot kan Matias and Inguero family, ni Nene del Rosario and family, ni Needs Abio and family. Sa kalag na Virginia, Antonia, Julio, Josefina, Santos, Juan, Julia, asin sa mga kalag sa purgatorio, dolot kan Alinarte family. Sa kalag ni Ruben, Magdalena, and asin sa mga kalag sa purgatorio, dolot ni Mercy Capestrano. Ngunyan iyo ang ika-30 Domingo nin taon. Ang tema, ang tamang pagpamibi. Sa pagpapamibi, ipinapaabot ta sa mahal na Diyos kung ano ang nasa kaisipan asin puso niya to. Maging sincero kita sa satuyang pagpamibi. Sa satuyang pagpamibi, ipahiling man niya to na andaman kita na maghinanyog sa kapahayagan ng Diyos, mantang kita nagpapamibi. Sa selebrasyon kan sakramento ni Eucharistia, ipahiling niya to na kita nagkakaburunyog bilang sarong komunidad na may dakulang pagsarig sa pagpapamibi. Ang satong selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, formador kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daring makakaagaw, kung ikabuyan sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daring makakahanap, kami sa imo pinapuli. Bunganin pagtiripon ni mga magturugan sa imo
Punan po niya ton sa tuyan selebrasyon. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko, Santa Maria, Danay na Birhen, sa kabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mayarak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katulungan, sa mga taong marahayan mo ko. Ginoo, mamili ka, rinurukyawi ka, sinasambaming ka, pinapanguraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huling ka, dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, halen langit nun, Diyos amang makagabal. Kagurangan ang Ginoo Hesus Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, aking kan Ama. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, pagkuhaan sa mong pagkimahera. Ikaw na natutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan asin daing katapusan, pasarigan sa mong pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Lugod maugmang mautob miyan hinahagad mo sa mo, tanganing magkaigwa kami nin kahirasan sa buhay na sa mong panuga, na sa imong panuga. Inihinahagad mi sa ngaran ni Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki,
Nakaiba mo asinin ni Espiritu Santo na bubuhay asin nagahade sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po. Ipinapahayag sa enot na babasahon, ang mensahe na sa pagpamibi, kaipuhan na marahay ang pagpapakumbaba. Magpamibi kita, bako lang sa panahonin kadifisilan, kundi man sa panahonin kaginhawaan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Ang kagurangnan, iyo ang hukom, asin dai siya nin pinapalaen. Dai siya nagpapahiling ning pakiapil dapit sa sarong taong dukha. Dadangugon niya ang pamibi kang inaapi. Dai siya magbibinungog-bungogan sa pakimahera kang mga ilo o kang babaeng balo na naguusip kan sa iyang kadalitaan. Aakuon ang marahay na naglilingkod sa kagurangnan. Asinan sa iyang pamibi, makakaabot sa panganuron. Ang pamibi ning mapakumbaba, makakataros sa langit. Daing karangahan, sagkod na dai makaabot sa kagurangnan, asin dai mauntok, sagkod na dai hinanyugon ning orog kahalangkaw. Gibuhon ang katanosan sa matanos na tawo, asin itao ang kahatolan. Ang kagurangnan, dai maghahaloy, asin dai nasinda papahalaton. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Dinangog ning kagurangnan, ang inagrangay kang mga dukha. Dinangog nin kagurangnan, ang nagrangay kan mga dukha. Uumawon ko ang kagurangnan sa gabos na panahon. Ang sa iyang kaumawan, danay na nasa sakong nguso. Ang kagurangnan, ipag-uugma ning sakong kalag. Ang mga mapakumbaba, mahimate asin mauugma. Dinangog nin kagurangnan, ang inagrangay kan mga dukha. Ang kagurangnan, minatalikod sa mga tampalasan. Nganing paraon sa daga, ang sa indang giromdom. Ang mga mata ning kagurangnan, nasa mga banal. Ang sa iyang talinga, nasa sa indang pakimaherak. Dinangog nin kagurangnan, ang inagrangay kan mga dukha. Ang kagurangnan, harani sa pusong nagsusulsol. Sa iyang iliniligtas ang mga nahuhurasaan. Binabalukat ning kagurangnan ang mga kalag ning sa iyang mga surugoon. Ang minaampon sa iya dai hahatolan. Dinangog nin kagurangnan, ang inagrangay kan mga dukha. Ang dakulang pagsari ni San Pablo sa Dios, iyo ang nagtaon nin kusog sa iya sa panahon nin kadifisilan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Dapit sa kuya, nagdatong na ang oras na ako iatang. Nag-abot na ang oras kang paghali ko sa kinakban. Nakilaban ako ning maray. Natapos ko na ang pagdalagan, asin nagdanay akong maimbod sa pagtubod. Kaya ngunya nagahalat na sako ang korona ning katanosan, na itinaos ako ning kagurangnan. Ang matanos na hukom, itatao bako sa nasako, kundi sa gabos na huli sa pagkamuot, nagahalat kang sa iyang pagdatong. Mayo lamang ni nagdanay sako sa enot kong pagdepensa. Binayaan ako kang gabos. Patawadon lugod sinda ning Diyos. Alagad dinamayan ako kang kagurangnan. Saka tinauaning kusog sa pagbalangibog kang marhay na bareta sa mga pagano. Kaya nakaligtas ako sa kagadanan.
Ililigtas ako ning kagurangnan sa gabos na maraot. Asin dadarahon niya ako sa sakuyang kamurawayan sa langit. Mapasaiya ang kamurawayan sa God lamang. Amen. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Dios. Ang dinadangog kan mahal na Dios, iyo an pamibion na udok sa buot, pano nin pagkamuot asin pagpapakimaherak, matindog po ang kabos sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusipon man ni Jesus san parabolang ini sa mga tawong naguhuna na sinda marahay asin nagmemenos sa iba. May duwang tawong nagduman sa templo tanganing mamibi, ang saro, Fariseo, asin ang saro, para singil nin buhis. Nagtindog ang Pariseo, asin namibi nin siring. O Diyos, nagpapasalamat ako sa imo, huli tabako ako arog sa mga parahabon, mga madaya, mga parasambay. Bako man ako arog sa tawong ini na para singil nin buhis. Nagaayono ako nin 2 beses sa simana, saka nagtataw ako sa imo, ninhimuluan kan gabus kong hinanapan. Alagadan para singil nin buhis na nakatindog sa harayo, dain ang ahas magtangad sa langit, kundi tinutumbok an sa iyang daghan asin nagsasabi, O Diyos ko, kahiraki man ako na sarong para kasala. Sinasabihan ko kamo, na ang lalaking ito mapuling matanos kesa Fariseo. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Igwadapon sarong mag-ama, sabi kan ama sa sayang aki. Ara mo ngaya nunoy, day mo ngaya, tano taday mo arugunan sa imong kaklase, na si Juan, perming top sa klase, perming may honor. Sabi man kan aki sa sayang ama, unfair man papa kung ikukumpara mo ako sa iya, ta matalinoan ama ka ito. Kung ikukumpara niya to, andua, may hiling ta an pagkakaibakan sa iyendang pamibi. Nano danta sa Pariseo kung paano magsunod sa tugon, nadangog ta na daay maghabon, an paggirumdum kan aldaw na Domingo, an mag-ayuno, asin sakripisyo, asin mamibi. An Fariseo, marhay na pangarugan sa pagsunod kaini, asin daay kinukundi na sa siring nagawi. Kundi sa kun ano siya, arugante, asin mapaabaw-abaw. The Pharisee was condemned for being conceited and proud.
Alagad, dayta man pwedeng pangarugan an sarong publikano o an parasingil nin buhis bilang sa tong modelo sa pagpamibi, ulita ay sarong modelo, huli sa pandadaya. Saro siyang day pwedeng pagkatiwalaan, abusado, saka day nagsusunod sa tugon. Kaya dayta dapat pangarugan an sarong publikano o parasingil nin buhis. Pero, pangarugan taan sarong publikano huli sa iyang kapakumbabaan. Na naririkognisar asin inaako niya kung si isay siya, asin kung ano siya sa atubang nin Diyos, asin talagang nauyunan inikan Diyos. Kaya nahihiling ta na an Pariseo, daiman talaga kondinado, asin an publikano man, daiman dapat bilog na pangarugan. Mayo nin si isay man sa satuya na para kasala na day kayang patawadon nin mahal na Dios. Asin mayo manin si isay man sato na banal na day na nangangaipuhan mamibi. Kaipuhan na magpamibi kita asin ipamibi. Hulita gabos kita makasalan. Igwanin karahayan sa gabos, asin igwaman kasalan an gabos. Pilion taan marahay, asin lingawan an karatan. An hapot, an pagigin mapakumbaba, parte daw kan sa tuyang buhay. Maliban kay Hesukristo, igwanin duwang karakter sa Ebanghelyo. An Pariseo na sarong may inadalan asin para tubod, nagsusunod siya sa mga tugon asin katukduan nin Diyos. Asin an sarong publikano o parasingil nin buwis, namidbid sa pagiging gahaman, kurapto, asin makasalan. Namibi isinda pareha sa templo. An Pariseo, nagpapakatanos na an sabi, bako siyang gahaman, mauri, asin nakikiapid. Sigurado siya sa sayang pagiging marhay, kabanalan, umagin an sa iyang kaligtasan, asin kinumpara niya pa an sa iyang sadiri sa sarong publikano, nas yaon man duman. Alagad an publikano, na nagsusulsol na para kasala, day makaatubang sa Dios, asin tinutubtub an sa iyang sadiri sa paghagad nin kapatawadan. Sabi ni Jesus, maulian publikano, na matuninong asin napatawad nin Diyos. Alagad an Pariseo, paano? Dahil siya nakakuanin pabor hali sa Diyos, huli sa iyang pagigin, mapaabaw-abaw, asin paghiling nin sobra sa sadiri niya, nin huli ta siya marahay. An Ebanghelyo, mga tugang, nagpapagirumdom sa gabos na mga matanos asin marahay ang paghiling sa sadiri asin makasadiri. Lalo na sa naghihiling sa estado kan iba, huli sa indang kamugtakan na angat sa iba, arog kan may inadalan asin may kaya sa buhay. Kadaklan na beses sa satuyang eksperyensya, may hiling nyato na kadaklan, lalong-lalo na itong permi naglalaog sa simbahan, an paghuna ninda duman sa mga tao na dai lamang naglalaog sa simbahan, kukundinahon ninda, huhusgahan, alaga dai ninda aram na baka mas hararom pa ang espiritualidad ninda kaysa sa satuya na yaon sa simbahan. Ngunyan, nauyunan nin Diyos ang publikano, huli tayo siya nin orog na bertud na iyo ang kapakumbabaan. Kunan kapakumbabaan, yaon sa satuyang disposisyon asin naaaplikar aroal daw, ang gabos na bagay halos magiging marhay asin magian sa satuya. Halimbawa, dahil na kita magbibit-bit panin hinanakit asin kaanggutan sa kisay man, kung mayo na kan mga ini, an sa tong aldaw, mayo lamang nin kagabatan. Itong sinasabi tang, kunbaga, free from stress. Siring man magkakaigwa pa kita nin positibong disposisyon na
maako taan gabos na maabot sa satuya magin ini pangduduhagi asin ano pa man a klase nin makuring kasakitan an satuyang mga kahimanwa o kapamilya considering an attitude tuninong napaghahangaan kita dawa daita naririsa sa pagpamibi asin pagpangadji kay puhanin dakulang kapakumbabaan lalo na kung kita nasa makuring kadipisilan alagad bako sana sa mga momentong ini, asin dawa sa panahon nin sa tuyang kaugmahan asin kaginhawahan, arog kan sinasabi sa enot na babasahon. Ta sa dawa anong kamugtakan, sabi baga sa salmo, dinadangog nin kagurangnan an inaagrangay kan mga dukha. Kita na mga parakasala, kita na mga nagtitios, asin nasasakitan. An kapakumbabaan, sarong klase nin epektibong bulong. Pinapaumayan kay niyan sa tong pagiging arugante. An kapaabaw-abawan, an sa tong paghanap nin atensyon, asin urog ka-importante sa gabos, ipinapahiling kay ni sa tuya, an sa tong sadiring kakulangan, asin mga pagkakasala, asin an sa tong pangangaipo na dumulok asin maghagad nin kapatawadan sa Dios. An publikano o parasingil nin buwis, mawot na magbagong buhay. Asin gusto niya na makipag-ulian sa Dios. Bako sana, gusto niya pa na maumayan sa saiyang pagkakasala. Kaya na nga ni mapakumbabang duminulok siya sa atubang nin Diyos asin itinao an hinahagad niya. Mayo nin mawawara sa satuya asin dakul pa kitang makukua basta maisabuhay niya to an kapakumbabaan. Magkakaigwa kita nin positibong disposisyon, katuninungan, magigi kitang kontento asin urog sa gabos, makakamtantaan kapatawaran asin pagkahirak nin Diyos. Ano daw kita mga tugang? Andam na, preparado ng umatubang sa Diyos na may kapakumbabaan na akuon an sa tong mga kasalan sa pagdulok niya to sa sakramento nin pakikipag-ulian. Tanganing siring sa publikano, makamtan man niya to an pagkahirak nin Diyos asin sa iyang pagpapatawad. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga, asin ki Heso Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita sa Diyos amang makakamhan, darakan pagsarig sa iyang tabang sa panahon na ininin mga kaaditan, sa lambang pag-arang an sa toya pon simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimahera. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherak. Para sa satuyang banwaan na Pilipinas, na anranga asin katuninongan, iwara sa mga nagmumundo asin nagtitios. Ang katotoohan asin paglaom sa mga napupurisawan asin nagluluya an buot. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimahera. Para sa mga nawaran ng libertad, asin inaapi huli kan sa indang pagtubod. Tanganing huli kan sa tuyang tabang, sinda makaligtas. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimahera.
para sa gabos na nagadan huli sa banwaan na Pilipinas, na magkamit nin kapahingaloan, asin an sa indang ginibo, iyo lugod an sa tuyang kusog. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimahera. Para sa sato gabos, tanganing maghingowa na makipag-ulian, asin magkamit nin katoninongan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimahera. Ama, Diyos nin katoninongan, maut mi an sa imong tabang, likayan kami sa ralaban asin sa kaungisan, inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Matukaw po. Sa tuyang buhay sa kumbaba, kaupahan sa tuyang puso asin halag, na ikana na inapaglingkudan. Sa imo sa Mga kakagurangnan, kasin kapos na nilalang ulikan sa imong pagkamatay ang nagawag kami. Kung akan lagasin ka hindi mo ka nakakapagping mga tao ay sa imo kakalikasan ko, para sa kaumawan mo. No mo kakagurangnan, kasin kapos na nilalang sa imong pagkamatay. Nagamit kami ang harap na itutulog ni sa inyo mga pagbalakang sa inyo. Sa tuyang panugasan sa sa imo sa nakakurangan, at sa tuyang buhay sa May alcohol. kaupahan sa tuyang puso asin halag, na ikada na'y napaglingkudan. Sa imo sa nakakurangan. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang. Maako manlugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan Diyos na makakamhan ako aan atang na sa mong idinudulot asin itugot mo na an sa muyang paglingkod makadulot sa imunin kaumawan huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iyan gabos na mga ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan sa gabos mong linalang. Asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kay bakan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. An
daigdig, sa alang kang kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu-Kristo. Kan siya sa rugaring nyambot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin itinaw sa iyang mga disipulos, na sabi, magako ka magabos, asin magkakan kaini. Tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi pagkuha niya manin kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa iyong mga disipulos na sabi, magako ka magabos, asin mag-inom kay ni. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kagurangan, ipinapamareton niya mo. Ang buhay mo ikaw, ipinapahayag. Sagkod na ikaw magkatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigaw mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giramdumasa sa imong pagkaherak an sa mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen na inakan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaigtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na dayeng kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong sa Jesu-Kristo. Huli sa iya, sin kay bana sin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatod kan Dios na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na
pagdatong ang kahadean mo, mangyaring ang buot mo sa dagat, isiling sa langit. Ang samong kakadot sa araw-alaw, itao mo sa muya nonya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin maray kami ang narahas sa sugod, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak magindanay na talingkas sa kasalan, sin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Purita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Heso Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan, itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigaw na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo, nin katuninungan. Peace be. Ang pag-ahok Maluhod po. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban,
Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan. Tama na malugod ako hawak ko sa dugo ni Kristo. Ang hawak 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 ni Kristo. Matindog po. Mami, bi kita. Kagurangnan sa bagsik kaining sakramento na sa mong inako, magkaigwalugod kami nin kahirasan sa imong buhay, asin tabangi kaming ikapahayag, an sa imong pagkamot sa bilog na kinaaban, iniinahagan mi sa ngaran ni Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat at sinanunsyo. Pasalamatan po niya tuan sa tong celebrante ngunyan, Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Thank you po, Father. Ang sa tuyang mass sponsors, Absalon Abio and family, as in Matias and Enguero family. Anak ko lito, ang mga nagbasa as in Minlistro Laico, as in sa Indo po gabos na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niya to, ang manihamiento, as in pag-iriba kan PBN Broadcasting Network, as in Converge, sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga, sa Converge Channel 9, as in sa PBN Broadcasting Network, OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming as seen sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like as in i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender nin misa, nin Santa Misa. As in imbitado po ang gabo sa ginigibong charismatic prayer meeting kada Huwebes, alas 6 hasta alas 8 nin pagkabanggi, digdi po sa CRC Center, katayid lang po kan residensya kan satong Arsobispo kan Cáceres. Matindog po para sa huring bendisyon.
An kagurangnan, mapasaindo, asin sa imong espiritu. bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos Diyos. marinal daw po sa Indogabos, mga tugang. Diyos Marinaldo man po. Lakaw sa mga nalanin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya komunyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagpaso, ang murahon nin bagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinapal, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya komunyan. Harayo haraniman, paduman banwaan,